Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Lokhimon Ashram along kahumri kevang ahut Dolamara angkang along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen ongdung keklem pontang asai kangpupon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Lokhimon Ashram along kahumri kevang ahut Dolamara angkang along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Dolamara angkang along kedo ongdung keklem ketang pontang adim along kangpu asai kepadopon. Asonsi Dolamara Lokhimon Ashram along setame KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri kedam ahut ongdung Lokhimon aphan kekroi arat atum pen pusitame chetongdunsi jaimek ardi pidunsi mesen pen pechunpon. Lasonsi patumi kedamtang Phre niphai 13 arni kangpupon ason lake Dolamara along kedo BJP Mondol Office, KGVB Girls Higher Secondary School Dolamara, Hemphu Lokhimon MV School, Lokhimon Ashram along mass kitchen set, Lokhimon Ashram along guest house la-an henlo. Bangso jaimek along Team Karbi Anglong ajabang KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi, local MLA Dorsing Ronghang, EM, MACs lapen ongdung kethe keding atum chetongdunsi mesen pen pechunpon. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Kechengsi asai angdeng abangke dak Bharatiya Janata Party Mondol Office asai hem ingpuponlo, laso aphi abangke KGVB High School ingpuponlo. Laso aphi abangke ako dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kipibom dak Lokhimon English Medium School dak ingpuponlo. Laso aphi tourist pen kipipon hala dak dining hall set pulo bodi. Laso mass dining hall set laso ta ingpuponlo. Laso aphi abangke dak abangke alangtum guest house, ladak Lokhimon guest house pini ingpuponlo. Non abangke je Congress pen APHLC atum pini bang 1000 sose abangphu atum hon dihing along nang-join dunji do, hadak non dam-ikpo. La-anchot lo pini asai. Tovar ke lake non tiyarbom nangtum theklonglo. Laso tovar ke sanction esi, haladak keklem kapangchengponlo ke. Contractor abang pangchengponlo. Non la arvejang keham lote ko bang continue kam klem thulo. Sir, nangli pini dak nangkahumri aputhak nangli, nangli ning sam. Dak ning sampik dak nangkahumri ke dak katai dak kardom atum ke dak anim kekroi di tu Lokhimon aphan kekroi atum ke phrekjek. Lasi ladak abangke aning ingthir ho-a lapen alangtum aphan ketheklong ta methang ta ning thirjir asonsi theklong. Lasi dak mama ke bang atum an ke dak bang pima alangtum kesung ana an tame alangphan choningri te, ana Hemphu Lokhimon aphan choningri te alang tame nangrapponji. Sir, la kevangji along kopine step ladak, dak kevangji arni an tame dak kaprek kaprek angsai angdeng dak kenangji do-olang. Nelitum aphan kurpo nangpu la, kurusar abang neliphan nangcho. Laso an tame nelitum chingvai chingsai pen, non a Chief Minister pen chingki chethan pen isi isi pen kapachunji aphan bor-iponpo pusi neli pachiniponlo. Singhason ahavar keparlo Disobai Sainilangso gaonbura Thomas Timung lapen arisangho atum pherangke amei kephapon. Lasonsi East West Karbi Anglong angkangpi non malom jasemet Meghalaya pen Assam border along alam ke aputhak gaonbura Thomas Timung pen asapso aning arok kamatha alamthe chepaklangpon. Lapen ke ilitum alongri kosonsi chiraikom ponjima lapu aputhak Karbi Rong Asar Amei atum aphan choningripon alangli ahin pen lasonsi penang an alamthe Karbi Anglong kosonsi chiraikomjima pu matha pame pensi non kacharibom atum setame border arai kedobom atum aphan chelangpon pame nangji lapen border abang setame permanent solution chingki chethanpon serak nangpo pusi choningripon. Lapen Karbi Recho Habe Pinpo Longri Asar alanglitum pasetame laso aputhak chelangdun pen chingki chethandam asonte mesenjima pusi choningripon. Thomas Timung ahin pen pherangke athengno nangkejaidun alamthe le arjupon sena. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lamthe ke lahelo, neli ta pine Karbi arat aphan kethe theni kachethan kachimum dunji pusi neli ning thelo. Laso kamatha pensi nanglitum aphan apha. Neli ke dak Disobai Sainilangso agaonbura iklo, Thomas Timung, neli men ke Thomas pulo, neli kur ke Timung. To non nelitum dak kardom Karbi khei kangthim arat, pini neli chingjinso meme ba chitherak meme neli akachinidun ba kethekdun. Lasi dak Karbi, nelitum Karbi arat aphan neli kachiningriji ba kachethanji alamthe lahelo. Neli rong asar ahin pen kaningjedunji alam abang ke lahelo je ilitum Karbi atum akeduk akesung ilitum rong asar, dak Karbi Anglong arong asar do-an seta chinidun nangji. Athema ilitum Karbi atum kithi kejang lapen ereng ihu keso chetherak meme alam. Lasi ilitum rong asar seta dodun tip dodun joi pu abang kachokche. Pen non jonghet tapat arong Meghalaya ahoi along kedo a-Karbi atum areng ahu keso lapen kithi ta dolo. Lahai aputhak seta ilitum ningduk kachepeklang pen ilitum dodun thek nangji, matro ilitum kelang damchot, tangka poisa kepichot pule itum kechokji kali, monit apran kedam ke ilitum tangka poisa kepi ta leve, sonthot arde, arje amohor ke ilitum along kevang avelo. Lapusi ilitum Habe Pinpo lapen Karbi rong asar, Karbi Recho rong asar do-an, ba Longri asar, Hima asar do-an ilitum isi a-decision enpon nangji, athema ilitum aphan a-power ipilo CM, ilitum a-CM sir seta rong asar a-power nangpilo apotsi ilitum seta pu dojoi, chechakjoi langdun phrong pu abang kachokche. Laso akam kaheno, laso asai kaheno abang ke, laso ahoi adoi ekapithir pithipji aphan ilitum CM, EM atum aphan setame, MP atum aphan setame, ilitum Habe Pinpo rong asar lapen Karbi Recho ilitum a-program dengpon nangji, langpet pen ilitum labangso aputhak ilitum kebon kangkir seta ilitum rong asar atum thurpak pen laso dengpon nangji. Athema laso ahoi adoi ipithir pipame nangji. Karbi arat itum kaike amat akesung kepho, chingjinso meme lapen ke chetherak ta meme. Lasi ilitum setame Karbi arat aphan kapacheraiji ba kapachelangji, Karbi akhei ba Karbi longri kapachelangji aphansi ilitum pirthe akethek kere alangliphan batlo, Karbi Anglong arecho batlo. Lasi ilitum kadokave sarlar atum an setame ilitum lahai sorkar kachari atum pen chingvai ponsi ilitum lahai klem pon nangji. Jongsi kroikre pulote ilitum rong asar thurpak pen ilitum kebon kangkir seta pado pon nangji. Lapen ilitum khei kachinghon dun nangji rong asar atum. Karbi arat pulote, Karbi akhei pulote itum rong asar asomar arat angselo. Kedamtang 2024 aningkan ha Jilangso along Karbi akhei aphan haladak rong asar ta dolo, kephlung lapen ahem ari kephrei, bari akove anchor pi-et lapuson son ke ilitum rong asar atum setame ilitum langdun nangji lapen kechingvai pensi ilitum lahai seta ilitum a-program dengpon nangji. Athema ili hadak ta rong asar dolo, neli non neli labangso alam kejai abang sitame neli ta Kara along arong asar lo. Lapen ke ilitum Kara asar atum an, secretary non, president non, ilitum rong asar atum an, rong asar amei meeting kedo along sitame ilitum political alam ningjejedet nangji. Ilitum ahut pen ahut si political alam ta ningje nangji, chethan nangji. Sitame aphongtin arong asar amei along ilitum non damtang an kethekdun along ta erong kachesari nangji, rong asar apower kache-en nangji, kachesolai nangji, koson ma ilitum lahai bidi sore chingki chethan ponpe. Ilitum CM vangvelang, EM vangvelang, lahai political alam loksi ilitum ke chingki ponrong chethan ponrong. Non ason ilitum bidi sore chethan pon. Rong rat, longle phelang ilitum kacherai nangji abidi sore kachethan pon nangji, rong kachesolai nangji, koson ma abidi sore kachethan pon nangji, ilitum chingvai ponpe. Arsi rong asar atum aphan ta power ipilo, labangso power abang ilitum che-ot pame nangji, rong asar atum. Ilitum dormaha aphan long nangne, lang nangne. Dormaha pen lok itum aphan kebei, rong asar aphan kebei ke ilitum ar-i nangne. Ilitum hako pen ta dormaha pen lok le ilitum kereng kali. Methang ajakong pen choklem chodam pensi ilitum rengbomlo. Lasi power che-ot pame nang. Ilitum ekhei Karbi arat aphan, longle phelang aphan kachelangdun chari kacheraiji ajakong ili che-ot pame nangji laso power abang. Rong asar atum aphan, lasi neli nangchiningrilo. Pen non ilitum mei meeting, lahai aputhak mei meeting kedoji ba kachingvaiji aphan, rong asar amei secretary president atum lahai abang ot pon nangji. Alanglitum aphan chiningrilo. Political lok abang ke ilitum matha nangne. Khei kerengji, longri kemeji, lahai apower abang ili che-ot pame nangji. Athema alanglitum rat kachari asong non, Congress non, BJP non, alanglitum sa itum Karbi Anglong, Karbi amonit, alanglitum ta jakong, horang, hemprek, kangthim nangkehangdunji aron kechini, aron kedo. Lasi ilitum kadokave rong asar along non, ba hemprek kehang asong along non, je a-program along non, ilitum along nangpatupra dunji aron ave, ba nangpechok nangpathengji aron ave. Athema alanglitum ta bang akhei ason reset pensi cherai thek nangji. To Karbi akhei bang ta kachehangji alam ajakong do, kachehangji aron do, apotsi chokri thengri bang pahang nang, meeting pado nang, lahai si arling kethe atum, CM, EM non, MP non, DC atum non, lahai alam si alanglitum ta cherai thek nangji Karbi akhei aphan. Lapen ke okol BJP sorkar aphan det le ne kipu kali. Congress sorkar ahut ta lason, hako ahut pen ta Congress sorkar atum ta lason si vebomlo. Lasi itum Karbi akhei aphan ke Congress ta ale ave, BJP seta ale ave. Lahai atum ke ilitum aphan, khei aphan, ba longri aphan kacherai atum kali. Ladak ilitum thekdaklo ba chinidaklo. Khei aphan, longri aphan akacheraiji ba akachinghon pulo tangte lason ke ilitum aphan eve vedetji. Ilitum aphan ikebei, ikepa, ikephon, ilitum aphan ikepamanghu, lake amethang atum kerengji, amethang agadi aphan kachemathaji. Pura akhei aphan kachinghon, alongri aphan kachinghon pu asonte, non ason son ke ili Karbi akhei ereng hu so nangne, thi nangne, border akethir kluk, alanglitum ilitum aphan nangklempi nangji, nang-epi nangji, okol Meghalaya border chot kali, nohok a-border setame, alanglitum akethe klong, akangtang klong, alanglitum eklem pinangji Karbi akhei arat aphan ta. Lasi longri kachinghon, Karbi alongri kachinghon, kacheraikom, ba khei aphan kacheraikom kachinghon thek a-leader ilitum hok longji. Non ke Congress non, BJP non, ilitum aphan, Karbi akhei aphan ke iberthip, iberthip lason semanlo. Ahut isi Samsing Hanse alangli ke a-anvan anta bang aphan chipipe. Ahom aso bang aphan Karbi Anglong de anvan nangchodunri pu laso kachibong ta Samsing Hanse abang ke alom suve seta alangli kejapon mesen. Aning ingtangrak angthin theklui, Karbi arat aphan kachinghon, penang sakuri ta pilo kereng avarsai akai aphan, lapen ke alangli bang akhei aphan ke de anvan nangchodunri pu laso kachibong, Khodro Bura aphan ke angto taklo korplang chodet an angthin kethe alangli do. Bonseta pini penap Congress ahut pen setame MP non, CM non, ne anvan nangchodunri pu alanglitum puhai abang doma, angtur kekorplangji asahos doma. Pini arni an seta ilitum ke bang atolot lok kedonang. Ilitum aphan sakuri nangkepiji, dormoha nangkepiji, kodak apoisa penlo. Athema central pen direct ilitum along vangve. La-an atangka ke bang ha Assam asor rangdeng lang hadak bang aning ring me ring no si nangthakpo. Laso aphan la nangkethak apotsi ako alangtum ke chethak thulang, Assam asorkar atum pen klem raprap churaprap lang, lasi ilitum Karbi arat aphan ke dormoha kepi unpo. Lasi ilitum matha parsik dun pame nangji, Karbi arat atum, nilip nihang Karbi atum seta reset pen duhurnon, neli rong asar akadingje alam ke lahelo, nangli ding aklong pen matha hurnon, athema ilitum reset, ening aklong pen ilitum Karbi arat, Karbi ahavar chinghon thekthe pulote ilitum ke kevirji prapjingpo. Non ta kevirji, akesungji ang anglok si ilitum abong nangle bom tanglo. Lasi ilitum non ephrang kevangji lang an ke ilitum lahai, ilitum chesake pame nangji. Athema ilitum aphan ke dade Orunodoi pen, a-job card pen, ahemso pen, ikepai kephon ta doji. Setame lahai ta ipipi nang, setame ilitum Karbi arat reset nangpo, lahai pen ajoine si ilitum ke ekhei kachepavirji, ba elongri kachepavirji, ilitum matha nangne. Apeng isivet, Karbi akhei, Karbi arat ta bang akhei, bang atum asonsi apeng isivet ilitum dothek nangpo. Lasi ilitum lahai Karbi atum akereng avarsai ilitum ta isivet dothek pulote ilitum keduk kelak setame akai kerengji avarsai chelongpon thekpo, ejakong dopo. La non kedamtang asonsi National Party an ke ilitum aphan, Karbi aphan, akhei aphan nangkanghonji, ba Karbi Anglong aphan alongle phelang nangkanghonji aphan ke latum ke mathathelo. Itum aphan ekapevirji lok akarbar si latum ke matha ronglo. Athema latum ke kede amethang anghoi aphan lok kar-i chot atum, amethang anghoi ingni long tame pu kamatha atum. Khei aphan kamatha kali, lapen longri aphan kamatha kali, lasi ili kadokave a-Karbi seta chiniplot nangpo, ba chiniplotlo don, lasi ilitum lu nangnelo, bang akhei ason ili ta reset pensi do nangpo. Non ilitum pudam nang, khei aphan akachinghon, ba khei aphan, longri aphan akachinghon pulote National Party atum sorkar kedo abang le, Congress le sorkar dodo, BJP le sorkar donon setame, alangtum Karbi akhei, Karbi alongri aphan ahoi adui ipathir pi pame nangji. Pini penap Lason akesung ili Karbi akhei phu phedetji, phu jokplotji apot alangtum ipathir pipedet, matro la inghoi, ingni long tame, puson akamatha ajoine si ilitum ke akesung phu nangverelo. Lasi chichini pamenon, ilitum Karbi Anglong arat atum, Karbi akhei atum, neli nangchiningrilo nanglitum aphan, ilitum dak khei kangthim apotsi, chitherak meme, ba chingjinso meme, son son akesung kephu. Areng ahut aso. Karbi Anglong Rong Asar Amei pen Tapat havar along longle phelang kachiraikom abangphu karlitang Oribel Timung ahem an kahumri dam. Sonsi kedamtang Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi along kaike amat ron thama kedover alam nonpu anta jokje asonsi thekponlo. Kedamtang Tapat along longle phelang chiraikom ponthip nangji pu abangphu karlitang Oribel Timung ahem an Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi pen karlitang Oribel Timung ahem an kahumri dam. Kahumri dam ahut kara chunbang Harsing Ronghang, dunmeiphu Bhodo Taro, Rison Timung anparta penang an arong asar chetongdam ahut tangka masapso pi pajir tekang. Kahumri dam atheke Tapat along adui ahoi along an doan risi lan ponlap nangji pusi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon lapen la non het jong kesung kephodet abangphu ahemtun atum aphan voreng avarsai pipon vek nangji puta CEM aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei abitung atum pen choningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karlitang Oribel Timung aphan kachikimo pon. Phre niphai 13 arni Duarbagori MAC constituency keparlo Kaziranga, Kohora, Tiniali mate tovar chekok along arni kangsam apor porphai 5 ra achitim apor malom Karlitang Oribel Timung aphan kachikimo asai kedeng pon. Labangso kachikimo along aphrangsi apran kedamjui Karlitang Oribel Timung alamo asapso than ponsi minute 1 apor ingsamri pen chikimo pon lapen ningduk chipeklang pon. Tangte pherangke along nangkethan dun alamthe le arju pon sinang. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Mongol Sing Rongphar, nelitum ladak Khumen Ingti mate Kohora Karbi Anglong District, Kaziranga arai border arai kedo. Alangli Oribel Timung kithi ke, ilitum all Karbi Anglong karcho ke tarik 11 Phre, tarik 11 ke hanglo. Sitame nelitum ladak, nelitum mena jongjong ta program dokok ajoine pen amat nelitum halaso aningve abangke archo duntong thekthedetlo. Lasi puthot nelitum ladak nelitum rong asot pen chingrum pen nelitum alangliphan ningduk piningve chepaklang dun ke lahenlo. Halaso apor nelitum talon dun thekthe aningve pusi nelitum piningve talon thekthe. Pini nelitum armu chepangrum ke lapulo, je Tapat along, West Karbi Anglong along, ilitum akorte Oliver Timung, alangli apran kedam nangjui ajoine si nelitum dak Kohora nelitum chikimo ponlo, lapente alanglitum areng ahu keso atum non ta do-ik-olang, total 39 non hospital along dobomlang, Medical College Diphu, alangtum aphan keso langbomlang non ta. Neli Doctor Tuliram sir aphan choningri kangtung abangke lalo. To hala chevoi ke chevoi juilo. Sitame Oliver Timung akehei abang. Khei nokbelo alangli ke. Khei ajoine, longri ajoine, longpat ajoine si alangli, adui ahoi ajoine si alangli chevoi juilo. Tangte alangliphan, ahem asor aphan, lapente non areng ahu keso atum hospital kedo atum aphan de kopilo keklempo, lapen lason chot ta kali. Only not only Tapat. Akiba lason kepho dopo, lasi laso ahormu abang nanglitum lang pametha, chari dun pametha, nanglitum aphan choningrilo, akehai atum aphan, lasi neli ahin pen, lapen dak kadokave, nelitum dak Kaziranga, kadokave akehai atum tame do, mumpu nangchetongdun do jo, lasi la-ansi neli lam atum ko. Nelitum Kohora avaikang pen nelitum korte ingjir kadokave chelangsi alangli nokbe Oribel Timung kithi katalon pini nelitum talon pilo. Lasi alangli khei aphan kachinghon pen ajok border area pen mo pen alanglitum kethan mek duk da thanlo, lasi laso alangli acham kedam nang, lasi nelitum ningduk Sitame lata isi khei nokbe lo pusi nelitum mathalo. Lasi lason aporjai along kangsai pon-i lake nanglitum Council Karbi Anglong Kachari Autonomous Council atumsi chinilo. Lasi nanglitum lahai border area, border secretary gutei nangtum chithik padolo. Lasi lahai mo kevangji aporjai along ba non tame vangbomlo. Lasi lahai abang nanglitum charibom arat atum nanglitum border pen chengponlok kadokave chobhong chengchek lahai kangsai nanglitum klemponde pute kesung doji. Lasi nanglitum aphan neli choningri, kacharibom a government atum nanglitum lahai ingsai pontha pusi neli lamthe ingtung. Kardom. Betbari Teron arong kedam atovar dolong kahingno ajok kedam kevang kesung kachetong nang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kekang Adong polling station keparlo Betbari Teron arong kedam atovar dolong kahingnopik ajok rong arat atum kedam kevang kesung thektiklo pusi rongpho arat atum ningje pon renti. Labangso dolong kedamtang apor ahut sorkar pen kerap nangpilo. Bonta kopi koson pen lone nangpatangpipedetlo. Lasi halaso ahut Karbi Anglong Council pen dolong nangpilo pu rongpho arong arat atum ning arongpiklo setame ning arong nakason nangmandetlo. Lasi Betbari kedam atovar lake rongpho kachehelat atovar. Lasi rong arat atum pen ning keme abangphu Duarbagori MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri pon ke kedam kevang sungpik anlo lasi dolong nangsemar pitha pusi rong arat atum ning aklong pen chiningri pon. Den arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News.